Ne kethekdun long ke Karbi Anglong alongsi kethekdun long laso mihip pu ati je. Te laso mihip ke atheng hong ni hong thom pen ta an men i un pu ya lo dei. Laso apai ta abang ke amihip dam atovar. Oh, lalo hala ke khang tan ta do ta hon ke la abang ke. Anet avedet apot chiphudundedetlo, hom laper ke kachihungdun. Bang bai et mo tangko. Ake ke do tang hang tan he. La koson a-system dong selam jine jo non tangte lang. Dei. Tang mane tangte ne chinidunde lang ti. Tang paka kelang mana konat ne pen a-connection dolang ma pu ne kopine pen he. Hira. Mate lapu anat lo ma la jo. Lapu anat lo ma pu ladak thengthekpo. Anke hadak pa pine acha ap le dangpo dak. La mihip hini lo he dei, dak ta tun melo, hapu ta tun melo. Hadak abang ke pine cha phule, lang so phule, li le. Pisi la dangthip te men melo bo. An me ke piten lo lo. Theng ke thek ke bang pu pen bon ho dei. Oi la lo. Pu pen bang thengthek pai ho. La. Lake chainong chilong ahi, chainong ahi. Chainong ahi, an longle ke-er pen ekdom sak het nangpo he dei. Pan pine pa je pang ni dok pine pa mo lai pine me nangpo he. Amihi anke ajo ke selam anke chilong hi tang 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 te leng hang er si. Kasabor hala. Labang adorkar lo yo. Kaselam. Yok plot lo. Oh, mihi da chechak yok plot po. An theng ta kedam kompik po. Theng avelo mati nan. Labang hala non gas ta longdun un-e mati. Long un-e. Ador sodak lo kai. Lasi labang ke nangthu jo. Khoros ke kom. Khoros ke kom.